Дьүһүннэрэ судургутун киһи хараҕар иҥнибэт тыл сандаархай сэбирдэх ыһыаҕын тохтумаҥ. Күн сирин күндээрэр кэрэтэ күммүнүүн уостарын туойахтан. Ханна дьүккүйдүҥ өлүөрүһэ Таастыы тимирбит төлкөм түөрэҕин хайа харгын түллэҥниир түөһэ үтэн таһааран өрө быраҕый. 1959 сыллаахха муус устар 18 күнүгэр күн сирин көрбүтэ. Онон бу бүгүн биһиги Нам улууһун Максим Кирович Аммосов аатынан култуура уонна духовнай сайдыы дыбарыаһыгар Кини үрдүк аатыгар кинини ахтан-санаан тураммыт төрөөбүтэ 65 сылынан көрсүһүүнэн өссө төгүл бука барыытыгар итии-истиҥ, үгүрү-сүгүрү эҕэрдэ буолуохтун Биэс сааһын бэлиэтиир киэһэҕэ хайаан да биһиги төрөөбүттэрин тустарынан эмиэ сырдатан ааһыахпын баҕарабын. Үһүс кыыс, иккис кыыс Альбина Алексеева Бартаһаан нэһилиэгин Хомустаах фольклор дьиэтигэр уус-уран салайааччынан үлэлиир, Саха Республикатын култууратын туйгуна, Нам улууһун култууратын бочуоттаах үлэһитэ, Болуодьатынаан кыыстаах уол оҕолоохтор бүгүн манна эдьиийбит кэлэн олорор уонна эмиэ коллективын кытыннараары долгуйа сылдьар. Үһүс кыыс мин Антонина Харитонова диэн буолабын этэн аһарбыттарын курдук, Хамаҕатта нэһилиэгин Түһүлгэ норуот айымньытын киинигэр дириэктэринэн үлэлиибин, икки уол оҕолоохпун. Бырааппыт Николай Парников Нам улууһун баһаарынай тэрээтин начальнигынан начальнигын солбуйааччыта, баһаарынай сулууспа туйгуна, ис дьыала подполковнига, Саха Республикатын хапсайга спордун маастара Надеждатынаан үс уол оҕолоохтор, кыыс кыыс сиэннээхтэр. Иккис уол Алимар Парников тыа хаһаайыстыбатын үлэһитэ, уол оҕолоох. Балтыбыт Варвара Егорова Максим Кирович Аммосов аатынан Соҕуруулуу-Илиҥҥи федеральнай университет клиникатыгар старшай медсестранан үлэлиир. Ларионунаан уоллаах кыыс оҕолоохтор. Ахтыыбын эдьиийим Анна Парникова Сабарайыргэ сиэттэрбэр диэн кириэс-кэриэс тылларынан суруйан хаалларбыт хоһоонунан түмүктүүбүн. Удьуорум утумун салгыыр, оччугуйкаан куттаргытын Айыы намыһынныы алгыыр аптаах нарын тылланнарбын. Умнуллуу түҥ дьуоҕатыгар умса түһэр ыар дьылҕаттан бухатыырдыы быыһаан ылар буолаарыҥ ааппын ааттатан. Ол диэн хоһоонноох. Оннооҕор бу күһүнүн күүтэн олорон кини эмиэ туох эрэ наһаа улахан иэйиини уонна тапталы билиэн наһаа баҕарар. Ол диһин этэр буолла күн баҕам диэн. Саха дьонугар оттон күн сирэ баҕалаах дииллэр да уонна то күн диэн олох буолла. Күннээх киһи диэн, дьоллоох киһи диэн. Ол иһин кини этэр күн баҕам диэн. Күннээх буоллаҕына кини олохтоох, күннээх буоллаҕына кини тапталлаах буоллаҕа диэн. Үксүгэр дьахтар бэйэтэ халайаллаах диэн этэллэр эбит. Ол курдук кини көннөрү киһи буолбатах. Кини бу дьону уонна Таҥараны иэйэбит, куойабыт. Олоҥхо тусаһатаҕын, онолҕонноох тыалардаах тапталлаах бартыһааммыт. Өрүү сылдьар буолар этэ. Онно кинилэр буолан оҕолор бастакы этээскэ сорохторо талаан ээ. Кини уонна ол онтуутунан олох былаах охсумматаҕа, түөһүн хайа охсумматаҕа, мин да тиим диэбэтэҕэ. Сэмэйдик-сэмэйдик, мин алампа эппитим курдук уоһун иһигэр, ол быыкайкаан кыстык уукун курдук дьиэтин иһигэр айбыта, туппута. Таптал тылларын, быстах таптал сотору сыҥсыыр тылларын, биһигини таптал улам-улам ылыа. Аны күһүн балаҕан ыйыгар ити Партиһан нэһилиэгин баһылыга эппит, эппитин курдук биһиги бу Партиһан нэһилиэгин дьаһалтатын уонна култууратын үлэһиттэрин кытары кыттыһан күһүҥҥү ыһыаҕым диэн ааттаах поэзия түһүлгэтин тэрийэргэ сөбүлэҥ түһэрсэн бу тэрээһини тэрийэр үлэлэһэ сылдьабыт. Маннаттан бииргэ төрөөбүттэрэ, аймахтара көмөлөрүнэн библиотека таһыгар стела ыйаныахтаах, библиотека тас көрүҥэ тупсарыллыахтаах уонна поэзия верандата туруохтаах. Парникова Сабара Илгэ кини бу 65 сааһыгар анаммыт дьоро киэһэҕэ кэлэн турарбыттан долгуйан уонна үөрэн турабын. Тоҕо диэтэххэ биһи биир нэһилиэккэ биир түөлбэҕэ улааппыт дьон быһыытынан Мин бу Анна Алексеевнаны оҕо эрдэхпиттэн билэбин. Сабара Илгэни оҕо сылдьан мин кэнник сылдьаммыт кини оччолорго уже курьер этэ оҕоттон билэбин. Дьэҥкир хаар муус уутунан дьэгдьийэр диэри дьэ соҥуо, көмүскэтин халаанынан көхсө кэҥиэр дылы суунуо. Өйдөһүөх. Айыы сиригэр бэрт начаас, элбэҕи биэрэн туойуох. Дьэ бу начаас олорон ааста. Ол гынан баран кини санаатын, сыалын, баҕатын толорон барда. Киһи бэйэтин айылҕаттан хата баарый, ол онон кини талаан таһаарар. Оннук таһаарбыт киһитэ бу Анна буолар. Истиҥник саҥардан суруйуох, туланы кистэллээхтик саҥардан. Ыарыыга дылы хабан ылыма албын сымыйа тыл киһилиитэ килбэйэн көстөр оҥойдор Сүрэхпэр аас олбоҕум өрүү сылаас ээ, сэгэр. Хойуккум диэбэт, оҕонньор оҕону уруккум диэбэт. Киһи киһини сэргээн кэлэр кэмтэн ааспыт сахтан турар суругум диэбэт. Анна айымньылара барыта бу искусство дьикти көстүүлэрэ тыл искусствотын буоллаҕа дии. Кини таптала суох олох суоҕун туһунан кини айымньыларга эмиэ айымньылара эмиэ ону туоһулуулар уонна саныыбын мин бу сабарай илгэ курдук саха сэмэй саха симик айылгытынан төһөлөөх элбэх Кэрэ куолар орто дойдуга кэлэн тапталлаахтарын кэтэспиттэрэ буолуой уонна ол кэтэһии эйгэтигэр билигин да олордохторо. Таптала суох олох олоруу талба ис талааммын үүннэрбэт, күөгэйэр үөл сааспын эргиппэт, Күнэ суох аллара дойдулуу, таптала суох олох оонньуута, талаана соргута суох буолан, сүүйүүтэ, кыайыыта да уолан, сүүдүйүөх айылаах дуутута. Анна туһунан элбэҕи этиэм, тыыныам эбитэ буолан баран, мин бу кини поэзиятын кэнники арыйдаҕым аайы Чахчы даҕаны киһи орто туруу дойдуга кэлэн баран, кини таптала кэлтэй буолуо суохтааҕын, кини бу орто дойдуга кэлэн хайаан даҕаны кэтэспит таптала кэлиэхтээҕин туһунан кэс тыл курдук этиллэллэр эбит. Кини бу таптал туһунан хоһоонноро диэн бигэ санааҕа кэлэбин. Ол оччотооҕуга то һэдэх уонна мааны таҥас тирии бинсээктээх мыла маҥан мичилийэ көрбүт хоһоонньут кыыс хэбэрэтэ мин иннибэр ол баар. Оннук. Оттон Тубалы олонно били кэпсэтэрбитигэр элбэҕи аахпыт, дириҥ билиилээх улуннук бу хоһоонньут буолара отой чуо биллэр көстөр этэ. Уһуйааччым Ньукулай Ньукулаевич Тобуруокап сыанабыла туох даҕаны олус үрдүк саха хоһоонун уһулуччулаах маастара диэн. Бу Сабарай Илгэ туһунан этэр. Олоххо тапталбайым оһуордарын анньаммын. Оччоҕо эр доҕоруом, огдолуйбут олоҕум сырдык ньуура сыдьаайа. Ырыа хоһоон чэпчиктэрэ, ыҥырыа аччылара. Мунньаҕыт талаан сөнмүөтүн, уйаларгыт бөмчүмүгэр амсатаҕыт тыл сүмэтин. Куттарбыт чыычаахтарыгар ол талыыр мүөккүтүнэн эмсэхтэн сүрэхсийэр. Кэллэргэн эн хатаҕын тыаһа ыраатарын иһиллии муус түннүгүм кырыатын кыйа сатыы туран эн кэллэргэн Харата дороом олоһо күннээҕи түбүктэргэр соһоҥҥун, түргэнник тааһаҕын, бүтэҥи санааларгар саһаҥҥын. Эн буруйдааххын, ким да билбэтигэр куолаһым намылхайын, дьүһүнүм тупсаҕайын, кутум сүрүн баайын. Миигиттэн, эйиигин аҥардастыы таптаабыт дьахтартан сэрэнээр, кэрэ атаах дьүөгэ буолан түүл кэрилэ киириэн күүтээр. Эн биһикки ол имэҥнээх түүлбүтүгэр, үйэбитигэр үйбэтэх үрдүк үөрүүбүтүгэр көрдөһөбүн, туохтан да сэргэдийимээр, харыста суох уураар. Эбээбин кытта сибэкки хомуйарым. Эбээ бил хас сибэкки сыта эйигин санатарын. Бороҥҥо эһэм ньилбигэр сытан олоҥхо истэрим. Норуотум ар кинигэтигэр эһээ эн тылгын тиһэбин. Тыынын сылааһын сылы мэлдьи илгийэр, оҕо сааһын оонньуур алааһа дьикти да этэ чэлгийэн. Эбээ, эһээ, ийэ куруутун айылҕаны саҥардан, ахтылҕаннаах сылаас куккутун өлбөт тыынныахпын баҕардым. Күн истиҥ киһи буолла. Бүгүн биһиги таас мааны уораҕайбытыгар поэзияны сөбүлүүр, поэзияны өрө тутар уонна бу Сабарайырга диэн кими, хайдах туох киһи ортобутугар олорон ааспыта диэн сэргээн, сэҥээрэн кэлэн истибит дьоммутугар, аймахтарбытыгар, ыҥырыылаах ыалдьыттарбытыгар барҕа махталбытын тиэрдэрбит көҥүлэ. Алаас кинигэ кыһатын кытары кэпсэтии барбыта. Уонна оттон Бьерскаҕа киирбитэ. Онон оттон күһүн күһүҥҥү ыһыахха бу кинигэ сүрэхтэниитигэр барыгытын ыҥырабыт дуо? Күн алаай айылгыта бүгүн хаары уйаныта Ийэ дойдум арылҕата иэн тамаҕы тоҕо Чэпчэки хаар муус отуна чэпчиир чирчэк сэмүө Көмүскэтин кылаанына Көсө киэр суно Чэпчэки хаар муус отуна чэпчиир чирчэк сэмүө Көмүскэтин кылаанына Көсө киэр суно Анна Парникова Сабарелиге төрөөбүтэ 65 сылын бэркэ диэн бэлиэтээтибит. Ону биһиги бииргэ буолбуккутугар ис эргиттэн махтанабыт.